Lauantaina 28. toukokuuta Venäjän kaikella kunnilla pidetään kirjastojen yö. Tänä vuonna toimenpiteen teemana on kansojen perinteet. Kirjastojen yö järjestetään jo 11 kertaa. Kirjastolojen yö yhtytäh Venäjän kirjastot, kniigulaukat, museet ja kulttuurikeskukset. Sie pietäh masterklassoi, ekskursieloi, luvendoloi, vastavuksii, kirjoittajienke, segu kniigujarmankoi. Rahvas kervitäh lugimah runologi. Suovatan oraskun 28. päivänny Petroskoil da tasavallan piirilöis, lapsii, nuori da aiguzi, tuttavutetah Karjalas eläjien rahvahien eloksentabah perindelöih da käsiruodoloih, segu folklourah. Kirjastolojen ruodajat varusteet tehlugijoi knižkoi, mielu kinnittäji, ekskursieloi da osutteloloi, sego masterkluassoi. Rahvastu kutsutah yhtymäh kižoih da tiedokilboihgi. Sida paitsi kirjastolois pietäh vastavuksi kirjuttajienke, taidoilijoienke, tiedomiehienke. Karjalan erehis piirilöis, Anuksen Mujejärven da Bielomorskan, kirjastolojen yödu pietäh pietänčan, 27. oraskudu kirjastolojen päivänny. Jo 11 kertoa meidän kirjasto yhtyy tähän akcioon. Se rodi on omistettu Venäjän rahvahien taido ja kulttuuru perindelöin vuoksi. Mindeh, sendeh, kun meidän kirjasto oraskun päivil avavui fotoepossu inha fotoosuttelu, kudai sanoloo Karjala žentavois. Se todeh Karjala tazavallan kansalijuun muzeispäi, Petroskoispäi. Fotoosuttelu osuttal valgen meren rannikon Karjala žen enne vahnalistu elaigua. Мейлерувитах авуттамах активизет ануксулажет, эрехет тулах перехиллях, озуттамах да элевиттамах энне вахналижей тавой. Думайн акцен айгу а вахнам биполви мустойттау меннежей айгой, а нуарым биполви тыйю спал оман рахвахам периндалёй.